49-50. Chute de Babylone et libération d'Israël. Parole que le Seigneur adressa à Babylone, au pays des Chaldéens, par l'intermédiaire du prophète Jérémie. Faites-le savoir parmi les nations, faites-le entendre et signalez-le. Faites-le entendre, ne le cachez pas. Dites Babylone est prise, Bel perd la face, Marduk est effondré, ses fétiches sont démasqués, ses idoles anéanties. Oui, une nation du Nord marche contre elle, nation qui transforme son pays en étendue désolée, où personne ne vient habiter. Hommes et bêtes, tout a fui, plus rien. Pendant ce temps, à ce moment même, oracle du Seigneur. Israélites et Judéens viennent ensemble, marchant et pleurant. Ils recherchent le Seigneur leur Dieu. Ils s'informent de la route de Sion et c'est dans sa direction que leurs visages sont tournés. Ils viennent et se rejoignent au Seigneur en une alliance perpétuelle qu'ils n'oublieront jamais. Des brebis perdues, c'est ce qu'était devenu mon peuple. Leurs bergers les avaient égarés et les avaient fait errer dans les montagnes. Elles avaient de montagne en colline, ne se souvenant plus de leurs bercailles. Tous ceux qui les trouvaient les dévoraient. Leurs adversaires disaient « Nous ne nous rendons pas coupables, puisqu'elles sont fautives envers le Seigneur. » Le domaine de la justice et l'espoir de leur Père, c'est le Seigneur. Fuyez de Babylone, du pays des Chaldéens. Sortez et soyez comme des boucs à la tête de notre troupeau. Oui, je vais ressusciter et lancer à l'attaque de Babylone une ligue des grandes nations du pays du Nord. Elles se mettront en ordre de bataille contre elle et s'en sera fait d'elle. Leurs flèches sont comme un héros victorieux qui ne revient pas à la main vide. La Chaldée devient un butin. Tous ces pillards s'en rassasient, oracle du Seigneur. Oui, réjouissez-vous, oui, soyez dans l'allégresse. Vous, saccageurs de mon patrimoine, oui, gambadez comme gémissent dans les prés et nissez comme des étalons. Votre mère est toute couverte de honte. Celle qui vous a enfanté rougit. C'est la dernière des nations, désert, terre, aride, steppe. Sous l'effet du courroux du Seigneur, il n'est plus habité. Elle devient tout entière une étendue désolée. Tous ceux qui passent près de Babylone sont stupéfaits. À la vue de tels dégâts, ils poussent des cris d'effroi. Rangez-vous en ordre de bataille tout autour de Babylone, vous tous qui bandez l'arc. Tirez sur elle, ne ménagez pas les flèches, car elle est fautive envers le Seigneur. Poussez un hurrah tout autour d'elle, elle se rend. Ses piliers s'écroulent, ses murailles sont démolies. C'est la vengeance du Seigneur. Vengez-vous d'elle, faites-lui comme elle a fait. Retranchez de Babylone tous ceux morts et ceux qui manient la faucille au temps de la moisson. Devant l'épée impitoyable, que chacun se dirige vers son peuple et chacun fuit vers son pays. Israël était une brebis isolée. Des lions l'ont pourchassé. En premier, le roi d'Assyrie l'a entamé. Ensuite, Nabuchodonosor, roi de Babylone, l'a achevé jusqu'aux os. Eh bien, ainsi parle le Seigneur de l'univers, le Dieu d'Israël. Je vais sévir contre le roi de Babylone et son pays, comme j'ai sévi contre le roi d'Assyrie. Je vais ramener Israël vers ses pâturages, et il paîtra le Carmel et le Bashan, et son appétit sera rassasié sur les montagnes d'Éphraïm et de Galaad. Pendant ce temps, à ce moment même, oracle du Seigneur, on cherchera la perversion d'Israël, mais elle aura disparu. Et les fautes de Juda, mais on ne les retrouvera plus. En effet, je pardonne à ceux que je laisse survivre. Lance une attaque contre le pays de Marathim. Lance une attaque contre lui et contre les habitants de Pécod. Massacre et offre-moi ceux qui y restent. Oracle du Seigneur.
et agis selon tout ce que je t'ordonne, bruit de guerre dans le pays. Et de grands fracas. Comment le marteau de toute la terre est mis en pièces fracassées, comment Babylone est devenue un lieu désolé parmi les nations. Je t'ai tendu un piège, te voilà prise à ton insu, Babylone. Découverte, attrapée parce que tu t'es engagé contre le Seigneur. Le Seigneur ouvre son arsenal et en sort les armes de son indignation. Oui, c'est une œuvre du Seigneur Dieu de l'univers. Dans le pays des Chaldéens, venez vers elle du bout du monde, ouvrez ses greniers, mettez-la en tas et offrez-la au Seigneur. Qu'il n'en reste rien, massacrez tous les troupeaux, qu'on les mène à la boucherie. Quel malheur pour eux, leur jour est arrivé. Le moment où il leur faut rendre compte. Un bruit des fuyards et des rescapés du pays de Babylone viennent annoncer dans Sion la vengeance du Seigneur notre Dieu, la vengeance du ciel. Babylone, mobilisez-vous contre Babylone des tireurs, tous ceux qui bandent l'arc. Dressez contre elle un camp tout autour, qu'il n'y ait pas de rescapés. Payez-la pour sa conduite. Faites-lui comme elle l'a fait, elle. Elle a été impudente envers le Seigneur, envers le Saint d'Israël. Oui, ce jour même, ces jeunes guerriers tombent sur ses places. Tous ces combattants sont réduits en silence, oracle du Seigneur. À nous deux, impudence, oracle du Seigneur, Dieu de l'univers, ton jour est arrivé. Le moment pour toi de rendre compte, impudence trébuche et tombe, personne pour la redresser. J'allume un feu dans ces villes, il dévore tous ses alentours. Le Seigneur sauveur d'Israël, ainsi parle le Seigneur de l'univers, ils sont brutalisés, Israélites et Judéens, sans distinction. Leurs ravisseurs les tiennent, ils refusent de les lâcher. Mais leur défenseur est fort. Le Seigneur de l'univers, c'est son nom. Il plaide vigoureusement leur cause, afin de rendre au pays son calme et d'ébranler les pays et de Babylone. Babylone, épée, taille dans les Chaldéens, oracle du Seigneur, et dans les habitants de Babylone, dans ses ministres et dans ses sages, épée dans les divins, ce sont des imbéciles. Épée dans ses héros, ils s'effondrent. Épée dans ses chevaux et dans ses chars, dans tous les métis qu'elle abrite, ils deviennent des femmelettes. Épée dans son arsenal, il est pillé. Épée dans ses eaux, elle sèche. C'est un pays à statue. Des figures monstrueuses les font délivrer. Et voilà que les démons habitent avec les chacals. Des autruches s'y établissent. Et elle ne sera plus jamais habitée. Elle restera dépeuplée, jusqu'à la fin des âges, comme il en fut quand Dieu provoqua la catastrophe de Sodome et de Gomorrhe et des cités voisines, oracle du Seigneur. Personne n'y habitera plus, aucun homme n'y séjournera. Un peuple vient du nord, une grande nation et de grands rois se mettent en branle au bout du monde. Ils empoignent arcs et javelots. Ils sont cruels et sans pitié. Le bruit qu'ils font est comme le mugissement de la mer. Ils montent des chevaux et sont rangés comme des troupes pour le combat. Contre toi, la belle Babylone, le roi de Babylone apprend la nouvelle. Il est démoralisé, l'angoisse l'étreint, une douleur comme celle d'une femme en couche. Tel un lion qui monte de la jungle du Jourdain vers des enclos toujours animés. Ainsi, en un clin d'œil, je fais déguerpir ses habitants. Je dépêche contre elle les jeunes guerriers. Car c'est qui est comme moi. Qui pourrait m'assigner en justice? Quel berger pourrait me résister? Écoutez encore le plan que le Seigneur a arrêté au sujet de la Babylone. Les projets qui l'ont formé au sujet du pays des Chaldéens, assurément. Les petits du troupeau les traîneront assurément. Il ravagera leur domaine à cause d'eux. Sous l'effet de la prise de Babylone, la terre tremble. Une clameur retentit parmi les nations.